Moris Jemen, City Feature edisaun 62, ko'alia kona-ba istória Kaixa Inglaterra, ne'ebé hatuur iha aldeia Osuluga, suku Samalari, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau. Kaixa Inglaterra ne'e hanesan uluk mai Señór Max Stahl, husi Inglaterra maka mai halo kobertura iha fatin ida-ne'e, maka Komandante Subxefe Estadu Maiór das Falintil hanaran fali ba rai ida-ne'e naran Kaixa, naran Inglaterra. Ne'e duni maka ami sei bolu Inglaterra. Por ezemplu, Max Stahl mai, ne'e ha'u-nia alin sei tinan 13, ha'u 16. Ami na'in-rua kuandu mai, loraik ida. Ami na'in-rua mai, Max Stahl haree ami na'in-rua, nia hakfodak. Nia hakfodak husu ba Subxefe Estadu Maiór Daitula dehan, ó-nia elementu ne'e ki'ik-ki'ik de'it, ne'e kuandu bá fakar ne'e, temi hotu ita-nia, temi hotu fatin ne'e, ema kaer hotu ita. Entaun Daitula dehan, lae, ha'u-nia elementu ne'e bele ki'ik, mas ne'e treinadu. Atu hatene di'ak liután fatin rezisténsia ne'e, keta haluha asiste nafatin City Feature, só iha de'it GMN. Iha loron tersa, tuku 6 ho balun, oras Timor-Leste.